Boleh kan? Awak jadi apo dulu? Oh. Urang maambek eh. Iyo. Dari sekarang kan ke sini apa? Onde, urang pilih Allah. Tu lah kau ni lah muko sik nak. Iyo. Itu gudang tadi. Hah? Itu gudang. Itu muko rumah. Yang bako kini ke? Gudang eh. Rumah ke? Sorry, bang. Tanah ni dah. Bensin. Bensin. Mari dakek es kena aja. Hah? Mari dakek sekali kan? Muntuak di masjid tu. Rumah urang lah, handphone. Mungkin siram, mungkin gadang. Ini minyak, kan? Ya. Ndak, ini siram, mungkin gadang. Mungkin siram, ya, mungkin gadang tu, mungkin gadang. Lah, urang manggali. Agen. Agen. Iyo, baritanyo, Pak, agen. Ah, apo rumah urang main bensin. Ah, lah, bara rumah lah dikit. Kodai dia kan aku, rumah lah dikit. Iyo, baritanyo. Tu ah. Ah, tu ah. Aku ni. Siko lu nyo, Nang. Iyo. Makan nak iyo setiknyo nak. Bisa. Ambo je li streaming dak di dalam YouTube dah, yo.